Kedam tang chiti ni phai inquire player ni volong komaji along kedo PH inspection banglo along Karbi Anglong Territorial Social Security Association asong hinpen phirang kiamai ingipon Karbi Anglong alo koila sangti harlong pen kedanglok ason kana hok nang ke forest asaikam atum kachelang kethekthe ajoklo pusi phirang kiamai along pen forest asaikam aphan akoi arwakpon non malom Karbi Anglong alo jesemet pen Forest asaikam along Saipu kethe banghini laki Manja Central Range Ranger Bikrom Singh Rong pilapen langmili sub-beat officer in charge Renuka terang piatum sangti ki foralong tangka kacho endun alam ki penajok banghini aphan setame adimak long katereka pothak Karbi Anglong alo forest asaikam mangbong hu chodot anpinlo bangso pothak kedam tang chiti ni phai inquire player ni bokolia PHEIB along KATSSA mate KATSSA Central Executive Committee Amaipu Samson Ingtipen Patir Piponsi Lumbajong Constituency Committee Amaipu Rajesh Teron Langpher Constituency Committee Amaipu Rovelson Teron Kongchonbang George Ingtiatumpen Pherangkiamai Padupon Pherangkiamai along KATSSA Amaipu Samson Ingtikaning Jeponatengke Karbi Anglong arlo anam ke so ahormu jesemet koila sangti lapen thengpi amukha non pen kachojor et polote Moke Wangjilang akai aphan abangki kopilo ke dohelang pusi pherangke amaya long ningje pon lasi aron pen alang tumchi ot hai nangji rat atum phan chot ke pisung bang kandidat nangji alang tum officer ang dong setame ke chokchi do pulotang te alang tum inside dak hai nangji aron na teng pen alang tum phan action and vec nangji kali lipute Karbi Anglong ke ajat ahin setame akaching thoramatsi avideji lapen ake me ason masih theklong ladaji nona teng pulutang te Karbi Anglong along lahai activities ateng pulutang te lahai syndicate lahai illegal mining koila mafia sangti syndicate sangti mafia arlong aronre pen arlong ke pon lahai mafiaan lapen illegal transportation Prabjing penjonsi council authority jakong doatung chief executive member CM alangli tum tame lang pe mi le putang te thang ta Karbi Anglong ke ahompoti kavelo lapen sampridang si theklong bomlo non kacheraikom BJP sarkar tuma hinpen kangni chenga hot kaningje pon laki komania saipu saipiatum Kichok chela pen tangka kecho en lapuson ke theklong do polote tok jirpen nang pale noi nitum authority hin pen insai pon po pasi pherangke thingnu ningje apotsi non malom kachi huri sai alam setami Karbi Anglong Autonomous Council atum pen si insai ponang po organization hamphang song phan anta me non labang so 2022 BJP government new governing body alang tum kangni cheng a hot press meet ponlo rata phaning pathepon lapen hamphang asong do ana phanta me alang lila puson si than pachini pere pon jongsi mane ke chok chebang fudo le putang te authority department apha complain nang tum written complain nang pinon nitum authority a department authority person do posi nitum authority ateng pen nitum lang tum phan insai po ke chok chebang officer dame long po putang te nitum insai vek po asa kuri sita mi khan po jail sita me beng po rad long alang letum alang li lam the kachi chaktang du la sa alang li lam the alang li lam chak lam champlang cho jima mante a hok pek ke krem jima la bang apora hot bang silitum lang nang kokpo a therat anu la pen organization na tu phan an hamphang song phan an tame ke pachini mek do alang li la sini le tum bang ke illegal aputhak non la illegal mining aputhak la pen illegal appointment puthak tame written complaint silang tu phan PPG lo la puson thak non bang e bahani officer yong si lapuson ke chok che along ang klang dak liputang te amen klang dak putang te alang natum ot hai nang kok po halapu sangti ki phora tu malong tangka ke endun forester 1 renuka terang pilapen tangka ke hangdun vek Manja Central Range Ranger Bikrom Singh Rong piatum mithang adi malong kacheklem thipji aphan stay order kacho hangbom aputhak setame KATSSA maipu ingtia sang hopen kaningje ponatengki jongsi adai ke dovek mate ke chok che asai phu sai phiatum aphan lapuson si Khangdun thubom lang lapen thanga kangsai Karbi Anglong Autonomous Council pen en hai he polote moke wangjilang ani setami lapuson si choklem pon thubom popusi ningje pon yong si council pen setami ke chok chi si klang rok a joini transfer pilo order pi ada phi pen akolang letum la so order issue chot pen amuni tuma activities avipin leputang te nili tumbangala tumbahai ni again sot la pukali je ECF rongpi asangho la pen
sangpi renuka terangpi atung phan against la poli all karbiang long officers la person corrupted officer atuma phan akang sai yongsi la person RDP paid pulutang tek council pen order P8 pen apistami la person lang tum order ateng pen rule and ega teng yongsi follow le det anutin phanta la person aku alam kachirui thu kelar thu non mat lar thu fit pulutang te la bangke government employee tum government officer tum karbiang long especially karbiang long la person si council phan aman pipide jima pusini tumatha la selang tum phan order teng pelang tum kona madam adim mangalang tum si dam vek nang kokpo la pen hadak pen na phi alang tum chiklo jon ya phi pen bang thujui la bang chi delo sutame order is that pe ma dam de pin adima klong chingi dam lu le pin pen po ma ko dak chi du phe da bangke labang council atum piniduma pubang yong si kalidat putte labang mathami milu hai. News report Karbi Anglong Live. Assam Yarodia Mela 2022 organized by Assam State Rural Livelihood Mission at Deephu Club from 28 September to 1st of October 2022, where you may get self-help group products like handloom, handicraft, ethnic goods, etc. Please visit from 10 a.m. to 8 p.m. There will be cultural program at the event, so all are requested to come and enjoy the Puja Kam cultural program, food and many more exciting events. If anyone wants to perform in the program like dancing, singing, please contact at reception office, venue or in the contact number shown on the screen 700-266-2214, 94011-47014, 8638-051-469.